Xyuam meej txog ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws rau hauv lub kob xwb no. Ntawm no kuv npe hu ua Ntxawg, yog tus lim xeeb fai los yog director nyob rau Phaj Hau Institute los yog koom haum muaj kuab Phaj Hau Hmoob. Hnub no kuv tawm suab los nqua suab rau sawv daws yeej vim kuv muaj qhov txheej num los peb muaj qhov txheej num xav tau sawv daws txoj kev pab. Ces ua ntej tshaj plaws no ces kuv tham tsis txog peb koom haum, peb tsim tsa los ua dab tsi, peb tsim tsa los qhia peb tus ntaub ntawv Hmoob thiab ceev peb tej muaj kuab lus los yog lus kom txhob ploj. Ces dhau li ntawd no ces peb kuj qhia ntawv rau tub ntxhais hluas los yog cov laus, es kom lawv tau txais daim yav koob xeeb hais tias lawv kawm ntawv tiav ntawv Hmoob. Ces peb ua lub teeb los yog txoj phuam ntxuav muag rau sawv daws kom sawv daws pom kev thiab ras, los yog kom sawv daws zoo siab hlo tias tiam no kuv yuav los Hmoob ib zaug, kuv tau kawm tus ntaub tus ntawv. Ces peb lub koom haum lub zeem muag los yog peb qhov peb ua tau tiav los rau 20 xyoo no ces yog li ntawd. Ces dhau lawm ntawd no ces qhov txheej num los qhov project peb yuav tom ntej no no ces yog peb xav tau sawv daws txoj kev pab los ntawm sab peev xeeb los nyiaj txiag. Yog qhov txheej num no peb yuav siv li ntawm 10,000 peb thiaj li ua tiav. Ces qhov txheej num no ces peb ua kom peb ntaus tau peb tus ntaub ntawv Phaj Hau rau hauv cov vaj sab los rau online rau cov social media, es kom peb ntaus tau ntawv rau sab Nyab Laj teb, Suav teb, Nplog teb, kom nws yooj yim rau sawv daws. Ces dhau li ntawd no ces thov kom sawv daws pab, ho pab tau li cas no los peb nqa tes ua tsaug. Thiab nco ntsoov qhov txheej num no tsis ua rau kuv ib leeg, tab sis ua rau sawv daws, thiab ua rau tus me nyuam Hmoob yug los rau yav tom ntej no kom nws zoo siab yug los tias kuv yug los ua Hmoob ib zaug tab sis kuv kuj muaj tus ntaub tus ntawv Hmoob li luag lwm haiv neeg thiab. Ces yog leej twg muaj lus nug tsis txog qhov txheej num no los yeej meem nug tau, kuv teb tau raws li qhov kuv teb thiab yog vim cas ho tsim nyog rau sawv daws sib pab. Ces ua tsaug sawv daws tseem qee nej caij lub nyoog los saib daim lwv laim los yeej nyob duab no thiab, mam sib ntsib dua lwm zaus. Mus rau yav tom ntej no yom, ces kom peb ntaus tau rau hauv no ces koj mus rau hauv lub computer rau hauv language thiab region no ces koj mus txog koj xav ntxiv ib tug ntawv, es koj ntaus tau rau hauv no ces koj saib yeej tsis muaj ntawv Hmoob hauv, tsuas muaj lwm haiv neeg cov ntawv li ntawv Thaib, ntawv Suav, ntawv Kaus Lim, los yog lwm hom ntawv xwb, los Arabic tej ntawd xwb, ho txog peb Hmoob li peb tsis tau muab ces lub zeem muag rau yav tom ntej no kom peb mus txog los nws muaj nyob hauv, ces peb cia li tso hauv peb cia li ntaus xwb peb thiaj li tsis tau tso faj rau hauv. Ces lub zeem muag yog li ntawd.